Ini pici siapa yang naruh sini nih? Kan Pak Ustadz yang naruh di situ. Gue yang naruh ya? Iya. Ya udah, sekarang kita mulai belajar ngajinya ya. Jangan lupa baca bismillah dulu. Nah, surat yang pertama yang kita baca Al-Ikhlas. Ini pici bukan pici sembarangan. Ini pici warisan turun-temurun dari guru gue. Nah, guru gue dapat dari gurunya juga. Nah, gurunya guru gue dapat juga dari gurunya. Begitu terus. Pantesan Pak Ustadz, tuh peci udah jelek, bulukan. Lu jangan ngomong sembarangan. Ini pici gini-gini pici bertuah. Ini jadi rebutan nih waktu itu. Karena siapa yang pakai pici ini, kalau belajar cepet pinter. Masa sih Pak Ustadz? Lu nggak percaya sih. Gua aja nih pinter gara-gara gua suka pakai pici ini. Asal gua udah pakai pici ini aja nih, pikiran gua jadi cespleng. Belajar ngaji apa aja gua cepet bisa. Lu bosan HP Pak Ustadz? Kenapa? Perut gua kenapa ya? Bentar ya, gua mau ke WC dulu. Lu jangan pada nakal nih, gua taruh nih pici di sini ya. Ini pici bisa tahu lu pada ngapain aja selama gua di WC, ya. Bentar ya. Iya, Pak Ustadz. Lo pade percaya kagak ame omongannya Pak Ustadz? Kalau gue sih percaya, Pak Ustadz kan nggak pernah bohong. Iya, Bos. Kenapa lagi nih perut? Sintong mana Sintong nih? Kan Ipe udah bilang kalau Entong lagi sakit, makanya dia kagak masuk ngaji. Oh iya, perasaan lu udah ngomong ya. Nah lu pada diem aja nggak ngaji kenapa? Pak Ustadz, kan tadi Pak Ustadz suruh kita diem. Jadi nggak ada yang berani ngaji Pak Ustadz. Tuh kan Pak Ustadz kalau kagak pakai peci entuk jadi kayak orang bego. Kenapa jadi begini gue ya? Ini pici siapa yang naruh sini nih? Kan Pak Ustadz yang naruh di situ. Gue yang naruh ya? Iya. Ya udah, sekarang kita mulai belajar ngajinya ya. Jangan lupa baca bismillah dulu. Nah, surat yang pertama yang kita baca Al-Ikhlas. Ini Bang. Betong, lo kan lagi sakit. Ngapain lo keluyuran? Udah tiduran aja sono, ya? Kagak, Mak. Tong kagak apa-apa. Tong kan cuma main seret doang. Habisnya, Tong kebanyakan makan rujak sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sautannya nggak enak banget. Tapi nggak apa-apa. Mpok Time. Dengar-dengar katanya lagi sakit ya? Makanya ayah bawain mangga muda buat Mpok, biar tambah kelihatan segar. Heh, yang sakit itu bukannya gue, tapi anak gue, Sintong. Nah, berarti pas banget. Nih mangga buat Sintong. Ih, lu gila ya? Anak gue itu sakitnya sakit perut. Dia mencret-mencret. Lu bisa-bisa moco dikasihin mangge. Ah, bisa keluar tuh ususnya. Kagak-kagak aja lo. Dua kali. Mana asem banget lagi, kayak mangga yang gue bawa. Pok, mubazir, Pok. Ini udah ya pintain sama Bang Jaja. Mana enak sendiri lagi. Idih, amit-amit deh gue. Gue pikir lo nggak beliin buat gue. Nggak taunya lo minta-minta juga. Dasar kere lo. Udah sana pergi, gue begak liat muka lo. 3 kali. Jadi nggak mau nih, Pok. Udah sono. Ya, ilah, sial lagi dah gua. Ustaz tidur nih. Maling. Hah? Kok sepi? Perasaan tadi banyak orang ya? Tidur lagi ah. Waduh. Ada polela. Wah, kacau nih. Gua ngumpet ah. Alhamdulillah. Selamat juga. Untung gua nggak ketemu nenek sihir. Ketahuan ya, nggak taunya ada di mari. Waduh. Alah, abang mau ke rumah kita aja pakai main petak umpet segala, kayak lagi main film telenovela. Abang mau ke rumah kita, Pan? Ngapain lewat-lewat di mari? Ke rumah kita no blau no no. Emang abang udah piling ya? Piling kalau kita mau lewat di mari ya? Belahan jiwa udah mau lewat, ngerti? Bukan. Itu mau nganter. Ya lo tahu aja kita suka mangga muda. Tapi cabenya kagak ada sama gula sama garamnya. Ya duitnya dong bang. Aduh kacau dah nih. Biar gue selamat dah. Ya. Cepet goban-gobanan bang. Ya oke. Okay. Makasih ya. Aduh. Habis dah duit gue dah. Gawat nih. Pecinya nggak dapet. Gimana nih? Padahal kan beres. Pada ngapain lo di sini? Hah? Belum pada pulang ngaji lo, hah? Jagain Pak Ustadz sih di luar. Ayo masuk ke dalam. Shh. Pak Salim, sajadah jangan diinjek Pak Salim. Dosa. Shh, jangan berisik. Tat, Pak Ustadz. Tat, bangun Tat. Pici gue mana nih? Pici gue? Hah? Lim, pici gue mana? Hah? Mat, lu berempat ngambil pici gue lo ya? Enggak. Lu kali ini? Kagak, Pak Ustadz. Ayo baru nyampe. Kepala gue nyet, mulas. Kenapa, Pak Ustadz? Pak Ustadz lagi sakit? Iya nih, Lim. Badan gue gak karuan, kepala gue puyeng, perut gue mules. Mana gue mesti ngajar si Jamil yang ngaji lagi. Lu bantuin gue ya. Lu aja yang ke rumah Pak Sabar. Hah? Ke rumah Pak Sabar? Ngapain, Pak Ustadz? Ya, ngajarin ngaji si Jamil, ya. Beneran, Tong? Lu udah kagak apa-apa? Fatme, nih, gue mau beli garam, asam, terasi, cabe, sekilo. Noh, uangnya 3.000. Yang bener aja, Pok. Masa mau beli semuanya, duitnya cuma 3.000, mana cukup? Lu akal-akalinnya gimana caranya biar cukup? Serba dikit juga kagak nape. Entu duit gue satu-satunya yang recehan. Kembalian beli mangga di mall. Kenapa lu pada nyengir kayak kuda? Cepet ambil bumbunya. Oh, iya. Lela, ini mangga dari Pak Salim kan? Kapan gua ketemu Bang Salim? Jangan sembarangan ngomong lu ya. Emang dia aja yang punya mangga muda? Gua boleh beli di mall, lu tahu? Mungka lu saumpama di mall ada terasi sama garam, gua udah belanja di sono, kagak belanja di warung kumuh lu ini. Nih, Pak, belanjaannya. Lo kalau ada kembaliannya lu ambil aja. Mulut lu hati-hati kalau ngomong ya. Gengsi gua dikasih orang. Gua beli sendiri. Huh.